ini an istorya ni Manay mong Lagring. As in, an sa iyang paboritong mister. Ha? Nasipay mong istong. Estimate ko ang alias kay ni Pay Istong, si Pay Totong. Naka-star ining mag-agom na ini sa dahil mamaga sa pig kukutsa ta ano, naka-star sina sa Bulod. Ano, harayo sina sa sentro, harayo sina sa syudad. O sinda since na grabe ang pagtios, barato an barakalan ang pisar ngunyang kan kupras. Kaya syempre ang pagtios kan mag-agom na ini duman sa inda, grabe. Pero sabi nga ni kayan, ang buhay diretso sana. For dahil sa sobrang pagtios mga pangga, kukulang-kulang na ang pamanggihan, pamahawan, ang pangutuhan kaining mag-agom. Ano, as in, minsan da nga ni nagpapamanggisin da ning kamote, maray na kong igwa. Iyo baga ano, sarong banggi mga pangga talagan mayong-mayo. Mayong-mayo, sindang mautangan. Pero daw nga ni grabe ang pagtios, mayo na sindang kikakan mga pangga. Ang rason man ni Pay Istong, okay lang, gwapo man. Kan banggi nang ito, naghapot si Manay Lagring ki mister niya ngayagom. Maturog na naman lamang kita. Ano lamang pamanggihan ta? Sabi da ni Pay Istong, magtindi ka na ni duman ning muskitero, magbanig ka na duman, mapamanggi na kita. Sabi da ni Manay Lagring, iyo na naman, talong na naman ang pamanggihan ko. Pere-permi na sanang talong. Kaya pala, nagpapamanggisin na sa higdaan. Talong daan permi ang panira ni Manay Lagring. Mayo, no choice, mga pagga, talagang ituturog sana ang gutom. Ituturog sana, as in, matyaga sa talong ni Pay Istong. Joke lang. Kang kinaagahan ng mga pangga, pag matada ni Pay Istong. Ha? Dahil niya da mahagilap ko nain si misis niya. Pag mata ni Pay Istong, mayo da siyang nasandayan. Mayo siyang nakurukuso. As in, mayo siyang, mayo siyang nasabihan ng, good morning, sunshine. Hanap dahil ito ni Pay Istong si Manay Lagring. Maabutan daan ni Pay Istong si Manay Lagring yaon da duman sa may kusina. Nag-iidos-idos dakan sa iyang kakaan duman sa bangko. Naghapot da si Pay Istong, sabi da, ngegom, ano ang pikigibo mo, sige mong idos dyan sa bangko kan kakaan mo? Sabi ni Manay Lagring, syempre gom, hunin na ako, pigiinit ko na ang pamahawan mo. Sabi na, nagkataraman da si Pay Istong. Yan na naman kita. No. Ang pamawang ko, toray na naman. Thank you so much kay Jopriel Sola sa pagpadara kan istorya sa Facebook. Pagiramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?